sea la expresión calcular la derivada parcial de w con respecto a x y la derivada parcial de w con respecto a y. Solución. Como podemos observar, ninguna de las variables está despejada. Esta es una función implícita. El método nos indica que la función debe estar igualada a 0. Entonces, todos los términos los vamos a pasar al primer miembro, obteniendo así w menos x elevado a y elevado a la x por w. Esto es igual a 0. La función que depende de x, de y y de w es igual a w menos x elevado a y elevado a x por w. Derivada parcial de w con respecto a x es igual a menos derivada parcial de la función con respecto a x sobre derivada parcial de la función con respecto a w. Calculando la derivada parcial de la función con respecto a x y la derivada parcial de la función con respecto a w, obtenemos derivada parcial de la función con respecto a x es igual. Si derivo esta función con respecto a x, y y w permanecen constantes. Por acá tenemos una resta de funciones. La derivada de una resta es a la resta de las derivadas. Pero como derivo con respecto a x, la derivada de una constante es 0. Menos la derivada parcial de x elevado a y elevado a la x por w con respecto a x. Vamos a utilizar la siguiente estrategia para calcular esa derivada parcial. A todo esto lo vamos a nombrar u y vamos a obtener u igual a x elevado a y elevado a la x por w. Ahora vamos a aplicar logaritmo natural a ambos miembros. Logaritmo natural de u es igual al logaritmo natural de x elevado a y elevado a la x por w. Recordando que logaritmo de n elevado a la alfa en base b es desigual a alfa veces el logaritmo de n en base b, que es la famosa propiedad del sombrerito. El sombrerito nos lo vamos a quitar. En este caso nuestro sombrerito es y elevado a la x por w. Logaritmo natural de u es igual a y elevado a la x por w por logaritmo natural de x. Ahora aquí nos piden que calculemos la derivada de esta expresión con respecto a x. Ahora vamos a derivar ambos miembros de esta ecuación con respecto a x. Derivada parcial de logaritmo natural de u con respecto a x es igual a derivada parcial de y elevado a la x por w por logaritmo natural de x con respecto a x. Recordemos que la derivada del logaritmo natural de u es igual a 1 sobre u por la derivada de la función interna. Aplicando esta fórmula, 1 sobre u por la derivada parcial de u con respecto a x. Esto es igual. Si derivamos con respecto a x, acá tenemos una función de x y acá otra función de x. Entonces tenemos que aplicar la derivada de un producto de funciones, que nos dice lo siguiente. La derivada de un producto de factores es igual al primer factor derivado por el segundo factor sin derivar, más el segundo factor derivado por el primer factor sin derivar. Derivada parcial de y elevado a la x por w con respecto a x.
por el segundo factor sin derivar más derivada parcial del segundo factor. La derivada de un logaritmo natural es igual a 1 sobre u por la derivada parcial de x con respecto a x. 1 por el primer factor sin derivar. Y elevado a la x por w. 1 sobre u por la derivada parcial de u con respecto a x es igual. Derivada parcial de esta expresión con respecto a x, y y w son constantes, entonces sería la derivada de a la u, que nos dice lo siguiente. Derivada de a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente por el logaritmo natural de la base a. A lo mismo, y elevado a la x por w por la derivada parcial del exponente. Si derivo con respecto a x, w es una constante, entonces copio la constante que es w por la derivada parcial de x con respecto a x, que es 1. Y por el logaritmo natural de la base, que en este caso es y. Este factor lo copiamos, más 1 por 1, 1 por y elevado a x por w sobre x. Finalmente, derivada parcial de u con respecto a x es igual. El u que está dividiendo pasa al segundo miembro a multiplicar. Y elevado a la x por w por logaritmo natural de y por logaritmo natural de x más y elevado a la x por w sobre x. Sustituyendo el valor de u, que es igual a x elevado a y elevado a la x por w. Paréntesis, y elevado a la x por w por logaritmo natural de y por logaritmo natural de x más y elevado a la x por w sobre x, sustituyendo la derivada parcial de u con respecto a x en esta ecuación, obteniendo así la derivada parcial de la función f con respecto a x. Ahora debemos calcular la derivada parcial de la función f con respecto a w. La derivada parcial de la función f con respecto a w es igual. Derivada de una resta a la resta de las derivadas. Derivada parcial de w con respecto a w, eso es igual a 1, menos la derivada parcial de x elevado a la y elevado a la x por w con respecto a w. Ahora vamos a utilizar la siguiente estrategia para calcular la derivada parcial de esta expresión con respecto a w. A todo esto lo vamos a nombrar m, y m es igual a x elevado a y elevado a la x por w. Aplicando el logaritmo natural a ambos miembros, ahora vamos a aplicar la propiedad del sombrerito. Todo esto se viene para acá, obteniendo así logaritmo natural de m igual y elevado a la x por w por el logaritmo natural de x. Ahora aquí nos piden la derivada parcial de m con respecto a w, entonces vamos a derivar ambos miembros de esta ecuación con respecto a w. Derivada parcial de logaritmo natural de m con respecto a w. Esto es igual. Derivada parcial de y elevado a la x por w por el logaritmo natural de x con respecto
a w. La derivada parcial del logaritmo natural de m con respecto a w es igual 1 sobre u por u'. En este caso, derivada parcial de m con respecto a w. Y esto es igual. Si derivo parcialmente esta expresión con respecto a w, y y x son constantes. Entonces aquí sería constante y esto una función. Entonces recordemos la derivada de una constante por una función es igual, se copia la constante y se deriva la función. Copio la constante, que es logaritmo natural de x, y derivo parcialmente y elevado a la x por w con respecto a w. Si derivo parcialmente esta expresión con respecto a w, y x son constantes, entonces esto sería la derivada de una constante elevado a una función. Recordemos que la derivada de a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente por el logaritmo natural de la base. Aplicando esta fórmula a lo mismo, y elevado a la x por w, por la derivada del exponente, la derivada de x por y con respecto a w, x es una constante, y la derivada parcial de w con respecto a w es 1. Por el logaritmo natural de la base, que en este caso es y. Finalmente, m que está dividiendo pasa al segundo miembro a multiplicar. Sustituyendo el valor de m, x elevado a la y elevado a la x por w, paréntesis, logaritmo natural de x por y elevado a la x por w por x por logaritmo natural de y. Sustituyendo la derivada parcial de m con respecto a w en esta ecuación, obtenemos es igual a 1 menos x elevado a la y elevado a x por w por logaritmo natural de x por y elevado a la x por w por x por logaritmo natural de y. Sustituyendo derivada parcial de la función con respecto a x y derivada parcial de la función con respecto a w, obtenemos derivada parcial de w con respecto a x es igual a menos la derivada parcial de la función con respecto a x sobre la derivada parcial de la función con respecto a w. Y listo,